melakukan tindakan untuk mengeluarkan sputum yang ada di tenggorokan ibu mengganjal ya. Jadi kita akan melakukan latihan batu efektif, tujuannya untuk mengeluarkan sputum atau dahak pada tenggorokan. Apakah ibu bisa perlu dibantu? Perawat mencuci tangan 6 langkah. Kemudian perawat menutup sampiran untuk menjaga privasi pasien. Selanjutnya perawat kemudian pasang perlak di paha pasien. Jadi Bu, nanti kita akan melakukan tarik nafas dalam. Nanti Ibu bisa tarik nafas selama 4 detik, kemudian Ibu tahan 2 detik, kemudian Ibu hembuskan 6 detik, dan kemudian dilakukan 3 kali. Setelah yang ketiga, Ibu langsung membatukkannya dengan kuat. Boleh Ibu mengikuti saya? Tarik nafas Ibu.